barim kekroi arat ahin pen nanglitum bangso birta nangkahumri apot nelitum Langpher arat pen nanglitum aphan ningkan kimi akardom pipajir. Jasemet pet pini la Karbi Anglong angkang anparta Assam angkang aron barim aphan kekroi, Karbi chokchejo aphan kekroi a-Karbi arat atum pini Diphu rongsopi along ilitum bangso rat ameipi padoji. Bangso along ilitum Langpher angkang ilitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council EM ke hem Tuliram Lekthe kabor-i pen kadokave dak ilitum Langpher arat hadak kedunji aphan kurusar pen chenglok, bongchin bongkrok arnam kedunji aphan pen chenglok dak Langpher arat kadokave hum 100 ra hum 10 agari daksi dangponlo lapen non ke-ongdung agari ke non hadak mei kedoji aklam along an barpon bomlo. Lasi non dak Langpher Karbi Jutang Asong pen sitame dak tiri kamai pen chenglok kadokave dak kelun kekan osomar atum pen sitame dak Karbi Jutang Asong pen ihum abas ke nelitum dak pen dak chesik chedang dolo. Lasi hadak bangso asai angdeng kechun pame aphan neli Hemphu Mukrangpi Rasinja along hirjume hangsi neli lamthe langsi. Langpher pen nelitum kachingvai ke akehai EM sir Pingkhat ateng pen bang 700,000 arat chetongji aphansi chesik chedang ponlo. Hadak chesik chedang kadokave hum 120 do, bus, traveler, ladet pen methang methang jongjung agari Karbi Lammet Amei atum sitame, lapen Karbi Chokamar Asong atum sitame, lapen kaprek kaprek dak Langpher along kethe keding arat atum rong asar pen chenglok methang methang salajong agari pen kedun sitame do. Lasi kadokave bang 700,000 ke susedet tahai ji. Sita nelitum target ke bang 700,000 si nelitum dak kepathik ponlo.